Ya Abdallah, wa ya ayyuhal muslim, wallahi, ansit ilayya. Terinka ni kati ŋa Alla kome, e silami. E silami. Ana a'nika wallahi, ke hadan ke ɲa wallahi, hadha al-kalam yakhussuka. Digame ke xirixente ni kata ŋa koy. Taqulu annaka la tandam, kayfa la tandam? Wallahi satandam. An ke na kono tanke nta nimisini. Wallahi an ga nimisini. O su wari nimisi ke duna noxoni saro kalle ŋari. An ga ri nimisi ke duna ri na toxo kalle meri, na toxo xaburun jaxe meri, na toxo kiyama kota mase. An bay ke be yelenki, ke Allan kute be, an bay ke li sallen belaxu be, an bay ke munaxaxu be, ke lenki, an bay ke namima xuru, ke maxancene be, ke lebunde be. Ke lampuntaxu be an ga yi. Duroxoto nta xunta ke maxa Alla dinandi, an ke duroxoto nte ta lambateni, an ga te ke be xanne maxa an ti ya ro tigenga. Billahi ŋa kuna ti Alla ton ahli fale. O su wari nimisi. Wallahi satandam ala hadhihi al-ayyam allati marrat alayk. Ku kotanu benu ga danga ŋa mangari misi koy. An ga ri kotanu ku benu dangi nangani Allan kute, an ga ri kotanu ku dangi na soron cu punkutu. An ga ri kotanu ku benu dangi na yugun borondi. An ga ri kotanu ku benu dangi na mbara Alla batano. An ga ri kotanu ku benu dangindi na hoko soron palle na ki kane. An ga ri kotanu ku dangi na soron lebu. An ga ri kotanu ku dangi na gara xoronji soronga. An ga ri kotanu ku dangi na mbire yatiminu ku naburenga. An ga ri kotanu ku benu dangi na mbire xeymanta naburenga. An ga ri kotanu ku dangi na nabure muru haramen killeni. An ga ri kotanu ku dangi an ga kamana ku sallu be ko me na toyi waxati makene. La ilaha illallah. An ga ri kotanu ku dangi, an ga jeni, an ga ɲanki tulo wandi yakun kitundi, an ga saka kapa wandi yakun, an ga ra ŋunan kacenga sakati wandi, an ga ri kotanu be dangi ke, an ga ri kotanu ku dangi, an ga kamana an peti durun poto ŋa bakati garu, ya garu kamani poto durun kay katanga, an ga ri kotanu ku benu dangi, an ga kamana digan kanu ku benu ku gelli jenen killenga. Wallahi an ga ri misi kusi. Wallahi, o suri nimisi ya silamu bana bana. Na toxo xaburun jaxe meri, na toxo kalle meri kameri, na toxo kiyama ŋota masi. Wa ken bayi nimisen bogu cini ŋa koyi. Nxa maxa duna kine xaburu ŋa nan toxo kele Alla kamma. Xaburu nimise ho ho nta bura ke ŋa. Wa nimise be ga xaburun xa halle ken ni sama siyen kota soron bay kati arjanna ŋi ka timbe ŋa. Soron bay kamana dangi siratu nan ken bay kamana nkurun kuri an ga kurumunu siratu ŋa manga an. La ilaha illallah. Nti nimise li na sa silamu. Axa ma xaburun kumme ŋer kelenki, xaburun kumu, axa ma xaburun dun konu ŋer kelenki. I ga kurene, i ga xarni, i ga lazabere, i ga fitnana. Axa kundan ko meni murun. An ga na kumme dun kon tirin kelenki, an na taxani mena tana. Mena xani meni mulla. I ni mena tana, i ni meni murun. I ya duna mbire ɲa muru, nimise ya i kamma kelenki. I ya xaburu ke noxoni kita toxini i kitu kwa kambo. I ya xaburu kelenki xar xandu kwa gani mo ka sugara. I ya nimise li ka duna ri la labeto. A su ke ha na tambiya ke ya nimise mpadiya. Ko hay kummu dun gono. Kunga nimise sigara an ke be ga biren tanke nimise. An ke xari illa kira kotay. Axa illa kira kotay. Axa ga ɲana ko kubinu hay kummu. Wallahi satandamun. Satusbihuna nadimin. Axa ri illa kira ga nimisi ndo xom ko nimisi moxo be. Axa kun koni, taxa kun dala bata. Axa kun koni, taxa kun duwai. Wallahi ŋa kunati Alla toxo ŋa ŋa nimisi ke wajuni tanan tren kande be ga ŋa ŋa balla Alla diga mun tren ŋa wajunu ɲa. Iyyaka an tarudda hadhihi nasiha allati wasalat ilayk. Ŋa ŋongono, ken nuxun xulla ku be hakiɲa ŋa maxa sagandira terenka, golli tay, taxasi tay, kenu tay. An nan jakati Alla. Wa an ga kebe kamana nimisi kebe da. Xari tuben sartunu ŋutu, axa na nimisi, ku benu ga danka golluni, axa na ɲille sagane kati Alla, axa na ŋanne sire ŋutu, anta xa ta say kati gujum golli. Ay, soro mena kele ngi jigira gutunto. Oku junun golle ngi berde, axa ga nduwa ŋo danga, o junun golle nde berde. Axa ga nduwa ŋo da. Xara ga duroxoto, duna duroxoto n kaɲeri, wallahi. Xa golli, duna golli kaɲeyi. Fare alayhi salatu wassalam, te, haramare mun lampu, haramare mun konto. Konto taxono lampu taxo, fare n tange wura Allah subhanahu wa ta'ala yi. Fare n tina, Allahumma inni a'udhu bika. Allah subhanahu wa ta'ala, a ga ti ɲa tange mura Allah la tanga. A baga mene, min al-ajz wal kasal, wal bukhl wal jubn. Wa ghalabati dayn wa qahri rijal. Faren tange mura Allah, ku duwa nu dan dan du be hay kunu, kelimanu be hay Mekka ho, ke duwa nu goni. Lampuntaxu, kontontaxu, xaxantaxu, kitiran xotaxu, tambu xora wutte manga konta tugana, karabande dina noxoni. Xa seberi, xari Allah ɲaga na xa tanga ba kula halami. Axa konto a kelenki, seren fo ko be a kontonteni ke, seren fo ko be a lampunteni, i lampu baka lampi ŋari, i lampu baka xarun cimano kalle, nxa i duroxotonteni, kura siɲa dunan pindi na bure murenga, i suxulanteni kiyayi, nxa i konto, a lampi nke konto kenga. Kura sunti a kenga, an ga jugudu ŋa Allah ses. Hey, jugudu ke toxo bene koy. Anti ga gene koy. Ijtahidu wallahi, alaykum bil ijtihad. Wallahi. Ku benu duroxoto nke, nas'alullah an yubarika fi juhudihim, wallahi. Ku benu duroxoto, Allah no kay duroxoto ŋa. Silaminu xa duroxoto, axa gollo, axa duroxoto no dunariya, duna golli kaɲe. Xa ra ga duroxoto, Alla ti be ni duroxoto, an duroxoto ɲi mer. An ke ŋa ke duroxote be ke diina n piri. An pay ke duroxote be ke Alla n piri. An pay ke duroxote be ke sira n bakari. An pay duroxote be ke hinne. An ɲa na ko da nan tirindi ko. An ma haya an pawa ɲi me. An bire kati koyi. Wa an bire kati an xunbene kati ko da. An nan xunbene golli ko da. An nan xaburun golli ko da. An ɲi me kay ko. An do ko. An do ko n kapan golli kuri. An do ko n kapan xaburu jaxeni. An do ko n kapan jahannaba loyini. An ke ra janna kilu mura, an ke janna kilu, n ke ya kapan ke ŋa. Jamais. An ke ɲa na tana xunbene, an ke ɲa nimisini, n ke ga na kati arjanna, an ga nimisi, an ga xo, an ke ga ɲa xo kasa, n ga, i ga na n ke tu waru ŋutu ni kini, i ga na n ke tu waru ŋutu na kini, n ke ga na ŋa ma golli, n ŋa kili burun tara, n ga bara la bata, n ke ga na n ke ri ga tu waru ŋutu ni kini, an ke ŋa n ke siginte, wallahi ni n ke tu lo ɲi me, n ke tu xindi. Do to ke maxa, do nimise maxa, pas, pe, berema, mbara gollini. An ke mbala n ke ŋa ne xencene, an junumu yani, an bara janna an junumu ɲankandi. N ke ga na yi, sikin xa bara jun garanga, n ke junumu ɲani, n bara jun ɲankandi. La ilaha illallah, ke kota n ke ni kitun kindi, an kitun kindi, n ga xari, n ga kulene. Ken kota n ke wa na tana, n ga ɲaxo dore, n ga na tana ɲaxo dabanu kelen ki, hari n ga ga nta bi n ga ɲaxo dore. Kahiru kunu men na tana sama se kota, ya laytani, man, al kafir. Al fasiq al mujrim, ya laytani kuntu turaba. N ke ga ɲaxo dore kelen ki. Har, n ti yogonu na ta laxa kota, hadamarenmu kusu na n bila no i be ni, i ku na n kisi. A ga kuɲa hay kelen ke, a ga nta duroxoto dunari. Yonkinu ga kunta, a ga kunta, a ga duroxoto. Yonkinu ga kunta, a ga kunta la bata. Yonkinu ga kunta, a ga kunta la biri. Yonkinu ga kunta, a ga kunta kabane terenga. Yonkinu ga kunta, a ga kunta jamal la, a ga kunta birene hangenga, a ga kunta birene nema, a ga kunta birene laxa hiyandi. An ga laxa hiye moxo moxo, a ro Alla n batene i do mere, an ga laxa hiye moxo, Alla n batene tumme an boreni. Ke setane ke sanga ta kunga. Setane golina koy, Iblis, al-la'in, la'natullah alayhi. Wa la'natul malaikatu alayhi. Malaika nun julanga nenga kama. Har hadamarenmun julanga. A ga kira ke setane langana. A ga kira ke setane ho kono ke setane. A ga ta ga xonne ni, o xonne xani, parce que Alla ti o na raga xonne. فاتخذوه عدوا، إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا، يعني عادوه بطاعة الله ولا تطيعوه. A ga tokiro setane, Alla ta ga na ga ta lampiɲe, a ga na setane ga ta lampiɲe, a ga ma setane ga ta lampiɲe, setane, an ke na bure ke na setane ga na koy. An kal si ke na setane ga na. An da ke dogo dogo ke bera setane ga na, Alla mpi, Alla mpi ladiya, kudan ki, يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم، أو في السلم والله. A ga ro silamo keno kudan ki, an cu an ki tunda ta ru tuna lo. Setane a ga kunga, setane langana koyende woro, setane a ga kunta galle muni, a wa da ga, a ga kenda ga berun kama, a wa da ga karunga, a wa da ga yogun nogoni. Ha? Hara ɲa kalla nta lampi kono kena, setane ga, a ga yogun nogoni kita. Alla nta ɲa kenya men, Alla nta lampi kono ɲa kenda, setane ga yogun nogoni kita. Ha, ya ga Alla nta lampi kono kina daga, setane ga yogun nogoni. An ke la lampi tunu kamo. Ha, setane ari sigan kan kama, maxa wajo terika, maxa kabanda terika. Kabanda na be ga ton kono, setane na la tunu ba on kabanda noy. Kabanda na be ga Alla kallen kono ga ŋa ju, setane na ma kiya terinka. Kabanda na be ga ɲongili kono, setane na mulla na kunya terinka. A ga no kun xindanu wayi, nga hibinu ga tonko ni ga sene ta haqa kono. O ku sene tiya, setane gollina koy, setane ni gollina kendo wuro, a gollina. Setane be tumi, ari kenya ko ati kamane nga ta xora, ari keme Alla kuta, Alla kuta ga yada. Nga ari Alla gangu de, ari Alla gangu na muru Alla maxa, Alla na waxati kina duna no ina soro, ina soro jankuni. Waxati ga kine koy. Aba hake yori yori a gollina koy. Setane ndanga keno rasa kadanga. Awan kitenda, awan tandi. Setane wan gomenda, an sondo men. Setane wan nyinkolan. Setane wan cembendi. Hatta pira sika. Hunaka shaitan. Setane wan nyimendi. Aga Alla mpi na katande. Alla mpi ken katana. Aga nti ken Alla mpi adi. Aga nti ken ngajune terinkanda. Aga nti simben Alla. Sondo me be ga na ke setane ga ken noxondi. Hadamarenmu, wallahi, qulub mutaqalliba. Hadamarenmu sondo me ɲa, sondo me ɲa, fare ke, alayhi salatu wassalam. Waxa so ga to Alla ɲaga, اللهم ثبت قلبي على دينك. Alla, i sondo me ɲa wajina. Ke fare ne ko, هذا الرسول، نبي الأمة، عليه الصلاة والسلام. كان يقول هذا، fare ni kiya kon. Alla n sondo me ɲa bati, andi nan kama n sondo me ɲa. Aga kunta ke ɲimme kono, aga ndi tan Alla ga sondo me ɲa dinan kama. Sebe dinan kanu ta sondo me ndi. Ke ŋa ke ndo kono ba. Sigi Alla nan sondo men caba dinan kamma, to Alla yaga, a ga ma saba di dinan kamma, a ga na saba dinan tanan kamma, bonno a ro mene. Nimisi nga Islam, o nimisi na sa. Ndo nimisi ɲa. Har ku gangundano, ku xirindano, ku ɲabarindano. الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Ku be hay kabandindini, i ga ɲame ti kisen na kamar baka yogontunga. Har ku ɲimenu be hadi ya nimisini, ga netu. Ndo su nimisi na sa, an ken ko tanti nimisini. O nimisi na silami, o su nimisi na. O su nimisi na. Wallahi, o nimisina, o nimisina kotay. Ho, hosuru dunkono be xa kun kene, kun nimisini na lidna lo kay gollunga. Kebe gi maxa mi baka. Ndi xaburun xoten songoli. Kubenu gama ho menya, kenya kebeni. Kibeni ga kubenu gante ho mekka makene gi kunya ga bireni. ملايين في الحياة لا يعرفون دينهم. لا يعرفون كيف خلقوا. Inta tu i ga bire, i ga tege moxo be, i tege men xanne ma. I ga dunar kundu ŋa qudan qikan an'am, بل هم أضل. I noxo dabanu i ga. O kunti sere kayira xunsa. O kun ta sere kayiro, o kun ti sere no arjanna yi, o ti sere no jahannaba yi. Arjanna kile no jahannaba kile na Alla maxa. Alla ni sere londini, wa Alla ni sere bagandini. O kun ni gangunda no ayi, na kirinda no ayi, na mesimandi, ken xa no yugo ayi. هذه قوة الإسلامية، silamaxun pankay wa ke, ken silamaxu, ken xille ɲa, ken dawa ɲa, o kun ken ɲa, Alla no tugati ke, o nta humurum. Wallahi billahi. Hoy men kitene keri wallahi. Alla ga he, Alla kitene ngana ya ti Alla ikhlas ngana maxa, والقبول، تتمنى القبول. عندك يقين على ذلك أنك يعني تدعوهم إلى صراط المستقيم. Yaqin ngana maxa dangana nan tan fakka mani kiri kati kiri tolongon tenga. Ke gana ya maxa anke, ke gana ya anke, yani, ndarbunya ke ya gana anke, yani, nkillenga anga kamana ke ya ɲa, ngane ke be ga kene ngane sereni. Ngana nti gona, ni giri to tana yi kempe. Ke be ga simana kundu kempe. Alla ya ga sono muku, sono muku, Alla ya ga yani, korosine ya ga sono muku ayi, wallahi. Ora kura kurun sede o ga ma tonga ara wallahi. Ora kura kurun sede o ga ma killi tiren ko ay. Ora kura kurun sede o ga ma tongun diga men ka gara, saba diga men ka gara wallahi. Alla gara gongo mum dingo na ti xa kena ke Alla. Xa kenu, xa kena ke Alla de. وقولوا قولا سديدا wallahi. A ga na digan sabante tongun diga men ko ni aqida diga me manhaju sire salaf salih digan kanun posiren ko ni xa ma ga ɲengere xa ma bida aqida de. Xare Alla xallen ko e ga xani na xanu ganta Alla xallen ko na xar toxono faren xirni kundari waxati suna ke dawa kun wallahi. A goni, a gulle, a tampi. Ira korte ŋutura batenga. Xa kesu konto. Ti silama ko bereke ni ke silama no xa teren kan ti Alla wallahi. Xa teren kan ti Alla subhanahu wa ta'ala wallahi. Woni faren kiliyan tabaten tarna wallahi. قدوة لنا والله. قرة أعين والله لنا. Faren ya ga moxo sire wa ya ga da batengo ga seren wallahi. O ga faren sunna o ga tokkinda batenga. Sere be ga na tegero faren killen sunna batenga ngaro faren batenga. Tayi be gani halle koy faren. Ngaran falle koy faren dina, ngaran falle koy faren kini monga. Nan kirni tan yimay, nan kirni ti hoy. Faren tan tari kede. من رغب عن سنتي فليس مني. ومن عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Agra golle golle ibe ta faren bi, faren ma koni, faren daga moy, faren kirni moy. Yo ken golle do ken kirni moy, ken na nyimara. Asa en kata nyela ko wallahi. Tuware suntanda an ga nta ti an ŋiri kubenu xiri kundu ŋa ndo kunnan tuwa, xa tuware xa nti maxa. I ku yimenu me murno, sigari tugu nangen tuga. Xa sigo nan xiri ti Alla, Alla na ro tuga xumene. أجركم عند الله, axa tuware na Alla maxa. Axa tuware na Alla maxa, soro kuran ta tugana. Ho, nti keri Alla piɲene o ga sene kundu. Wallahi Alla piɲene. Ngena an xili kati kiyayi, wani kiya konanda wallahi. Ni kiya konanda wallahi. Axa suri nimisiya, nimisiya ŋarni, o suri siga sama sen ko tuga nimisino su ko ar xarniya. Wosu sikkiya o gollu kunto baka sama sen. Alla hinnune. Alla ga ma hinnan ke, an ke na ke beten tegen. Alla ga ma hinnan ga, an conno men pakka ho bure. Ason, an conno men pakka honna kundo hasira kundo majene. An conno men pakka ini kortenga ke lenga. An ni watu ngara soronga. An ni sorongo lumburoni. An ni sorongo lumburoni. An joguna an kenke. An ga kenke ke menen ka. An ga ru wuli kaburuni. An ga ru wuli ma. Ngira ni wanga wuli. Ngira ni wanga wuli ni. An ga ru wuli ma. An ga wuli ni. An ga wuli nan ta kenke wallahi. An ɲa kon kerna ken kota kaburu nogondi wallahi. An ɲa kon kerna an ta kenke. Konko, duware dala kenke. To ka konko nga. Nga wallahi إياك أن تبقى نائما. Ngango ngono maka to ke konko de giran nan tube an nan kande. Kenga kaburu nga kiran tan. Kaburu bite ngano, lazaba ngano, ha, ken to ɲe de. Nga keri bite ɲa go muɲiya. An na sunga la. Kaburu ke lazaba na sunga la. Ya na ba fineti ngana ŋuni, an gana ɲa goli burɲa ngana yi. An gana daga na to amma xaye. An ɲa go ŋuɲina, an ke fineti ngala. An ni jahannama tire ngala ga don kono, haranta ba kasele. Ondi sange, ona lampiɲe. E golle yani, haramare meni duroxoto nga hohoy, an duroxoto Alla kaba duroxoto ndey. An duroxoto ma, ma an duroxoto, an duroxoto an ɲimme daga. Ka golli kata xa mini. Sara ga hetene ga ke duna walla. A ga rin ke duna wara wo. A ga rin ke walla, sere sun to ko ranga no kusu nga ke duna walla, wallahi billahi. ستخرج من حياتك والله عن قريب. An bakkan birendiya wucine. O kelline wallahi. O surun bogo. Allah. Allah hinnoyi. Allah o hinna. Anna ko hadru ko tonto dungoni. Anna ko hadru ko tonto dungoni. Allah o de ma ti gollunga. Anna binno wallahi hanno sutri saro ga bakka dunor wani. Kiyan kita ke ma Cheikh Suna ke watiya. Bongo tege no gana sawa ko.